Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Mon konmans avek foutbol. Dabor, dan bann match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Praslin, i annan Côte d'Or ki'n fer viktwar 4-2 lo Northern Dynamo, e apre Stade Linité ti annan viktwar 2-1 pour La Passe lo The Lions. Antretan, se touzour Saint Louis ki pe domin klasman avek kat match ki reste pour sezon terminen. Yer Saint Louis ti skor tar dan match pour fer en lot viktwar lo Red Star Defence Forces. Saint Louis ki pe zwe an ble ti'n deza bat Red Star Defence Forces trwa fwa sa sezon, donk sa lekip an blan ti pe mazinen vin revanz sa bann defet. Boner menm Red Star ti vwar zot demann pour en penalti ganny refize par refri Havelock. Ti toudmenm en premye lanmwatye byen balanse ant sa de lekip, Saint Louis ti danzere lo sa korner, me golkip Danny Larry ti zis arive repous danze. Red Star Defence Forces ti depann bokou lo lavites son bann zwer malgas, me dan sa premye half ti mank zot sa pas final pour fer ladiferans. Saint Louis ti pli kapab ariv lo gol son oponan, parey aksyon 29yenm minit, pas Colin Bibi pour Elijah Tambou, son lese ti direk lo golkip Larry ki ti'n kit son laliny gol. Apre lo korner ki swiv, leve par Waive, lese Tahiri ti byen lo semen gol, si pa pour Francourt lo dezyenm poto. Red Star li ti souvandfwa danzere lo bann kontatak, ler Jocelyn pase lo lezel, son cross ti ariv ziska Barry Marie dan bon pozisyon, me son lese lwen avek target. E si ti pou vreman annan en gol dan sa premye lanmwatye, ti'n devret tar menm lo sa aksyon, gran boul sorti kot golkip Michel, Tambou i aranze pour Gervais Waive, me son lese byen bloke par en defanser Red Star Defence Forces pour gard skor 0-0 lafen premye 45 minit. Dezyenm half ti kontinyen lo menm tempo, Red Star Defence Forces ti annan tre bon sans byen boner pour ouver skor, lo pas Nambinsoa pour Colin Francourt, me bon parad golkip Michel i pous korner. Repons Saint Louis ti lo free kick Gervais Waive ki ti fors golkip Larry met en bon parad. E sa golkip Red Star Defence Forces ti fer en lot zoli save de trwa minit apre pour anpes lot free kick Carl Hall fini dan lasenn. Ti ankor en dezyenm half balanse avek aksyon en bout a lot, touzour lo free kick, sa fwa si pour sa lekip an blan, me lese Jocelyn pa ti kadre. Ankor Red Star ti reste danzere lo kontatak, zot ti'n devret ouver skor 75yenm minit, zoli pas Jocelyn pour lot malgas Sido, anba presyon, i pa ti kapab met son lese lo target. Siporter Saint Louis ti enpasyan pour zot lekip fer ladiferans, ebyen wi, sa gol ti vini 10 minit avan lafen, mank konsantrasyon dan defans ti kout Red Star Defence Forces tre ser, ranplasan Adeyeri i pase devan Michel Souris e lob golkip Larry. 1-0, Saint Louis ti byen lo semen en katriyenm viktwar lo Red Star sa sezon, me pli enportan, en lot viktwar ki koste zot pli pre avek fini sanpyon sa sezon. Apre sa premye gol, sa lekip an ble ti annan ankor de bon sans pour konfirm zot viktwar. Toulede ti tonm pour Elijah Tambou, son premye fini akote. E apre sa atakan ti ganny en lot sans lo pas Nancy, golkip Larry ganny bate, me se poto ki sov Red Star Defence Forces. Toudmenm, ti viktwar 1-0 pour Saint Louis ki gard zot byen antet klasman Premye Divizyon avek 44 pwen, avek ankor kat match ki reste. Mon premyerman bezwen felisit mon bann zwer, zefor ti annan e ou kapab war ozordi ti annan lanvi depi premye half. E par kont, nou zwenn Red Star vreman rezistan e ou bezwen felisit osi pour sa kalite performans ki'n donn nou, e trwazyenm game konsekitif ki donn nou performans koumsa. E alafen, nou bezwen felisit nou bann zwer. Vreman satisfe pour 3 pwen, i pous nou pli pre avek nou lobzektif. E par kont, semenn prosenn, nou annan en game sitan difisil ankor, en game knockout, e i pou difisil ankor. Sa gol i vin parey sa dezyenm leg ki ti ganny mete, letan ti pe zwe knockout. E gol in vin met sitan pre, letan pre pou al fini. E nou perdi match zis koumsa, de fwa. Me selman, mon kapab felisit nou bann zwer akoz zot in donn zot mye. Me selman zis nou annan nou sans nou osi. Me selman nou pa'n servi, nou pa'n score. Me i ti pou bezwen annan enn ki pou gannyen, swa enn perdi, swa i fini draw. Reste avek foutbol, bann match Lig Premye Divizyon i kontinyen demen. Dabor, 3 er apremidi, lo laplenn La Digue, Anse Réunion pou rankontre Light Stars. Apre 4 er, Stade Amitié Praslin, Revengers li i akeyir Saint Michel. E lot match demen, Stad Linite, 4h30, Foresters kont lekip St John Bosco. Pour en lot size foutbol, Etoile i en non ki nou'n tann bokou sa de dernyen semenn, apre ki sa lekip Pralinwa i parmi de lekip Zil Pros pour kalifye kar final tournwa pour Lakoup Federasyon. Zisteman, pour kalifye kar final, Etoile ti elimin lekip dezyenm divizyon an Perseverance, Deloen, dan match ki ti zwe Stad Amitie Praslin wikenn pase. Etoile ti osi servi sa match pour en bonn koz, larzan ranmase, sa lekip in fer donasyon avek en zabitan Grand Anse Praslin ki son lakaz ti brile konpletman resaman. Sete prezidan sa klib Pralinwa, Paul Meme, ki ti fer sa donasyon avek Laura Lesperance, kot enn zot sesyon lantrennman resaman. Lo lapar tim Etoile FC avek tim Perseverance, nou annan gran plezir pour prezant en token avek Laura Lesperance. E vi ki ti'n ariv en pti maler kot li, alors nou'n deside lo nou menm, tim Etoile FC, pour anmas en pti larzan lo bann tiket ki nou'n vann. Mon remersi zot tou pour sa pti token ki zot in donn mwan. E fotespere lezot i ava swiv. Mersi. E zis pour fer rapel ki lekip Etoile pou zwe son match kar final pour Lakoup Federasyon kont Glacis sa Merkredi ki vini apartir 5h30 Stad Linite. E foutbol, basketbol, handbol, osi byen ki volleyball, tournwa pour Lakoup Federasyon, i bann sport ki pou lo progranm sa wikenn. Annou swiv fixtures. Bann aksyon volleyball demen i Zimnaz La Promenade. Dabor 1h30, match fanm, La Digue Warriors kont Juniors. Sa pou swiv 2h45 avek lot match fanm, Mont Fleuri kont Friends. E trwazyenm match fanm demen i 4h kot la Bel Ombre pou rankontre Constance Ephilia. E aksyon demen pou termin avek en rankont pour bann zonm, La Digue kont Constance Ephilia, match ki pou konmans 5h15. E sa tournwa i kontinyen Dimans, touzour Zimnaz La Promenade. Dabor, 2h apremidi, match zonm, Grand Anse Praslin Boys kont Airwaves. Sa pou swiv 3h30 avek rankont fanm, Breakaway kont Arsou. E apre, dernyen match demen pou zwe 5h, kot la Saint Louis pou zwenn lekip Neo Boys Juniors. Demen pou osi annan bann aksyon handball Palais des Sports. Dabor, dan tournwa pour Lakoup Federasyon, 1h apremidi, se match fanm, Au Cap Sisters kont Anse Royale Sisters. Sa pou swiv 2h30 avek lot match fanm, APC Sisters e Au Cap Pearl. Demen pou osi annan match desiziv dan Lig Mohen pour bann zonm, la Super 8 pou zwenn Duranta Brothers, match ki pou konmans apartir 4h apremidi. E apre basketball, bann aksyon i retournen sa wikenn e bann match la pou zwe Palais des Sports Dimans. Pandan trwa match, tou i konmans 2h avek match fanm, Mont Fleuri kont RA Sonics. Sa pou swiv 3h30, match zonm dezyenm divizyon, AB Boys kont Mont Fleuri Ballers. E dernyen match demen pou zwe apartir 5h15, kot la MB Rockers pou zwenn lekip Drifters, byensir match zonm premye divizyon. E Lasosyasyon Handball, Netball plito, li in cancel son bann match ki ti lo progranm demen. Sa i enkli sa tournwa pour bann zanfan lekol, osi byen ki bann match lig. Mersi pour ki'n swiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.